Atım Celil Жолдошбаев. Кайсы жыл болосуз? 1952 жылы туулган. Ustaçılık менен качандан бери алектенип баштадыңыз? Ustaçılıkты şu bala gezmelle kızıqamda. Bizden urukta var eken burada tana tabalarımızda kırgız iler jasap ana kese tabak çelek dep koyat arçadan. Ошондой нерселер жасап жүргөн экен. Ana ошондон калганго мен кичинеме эле бир нерсе лыжа чаап, кашык чөмүш чаап, күрөк чаап, ээр чаап анан ömür boyu sürmeye geleyim tamam komuzu çapkanıma bir 15 yıl olup kaldı. Anam komuzu dile Kırgız'ın muzikalı haspağı kendim. Anam komuzda çağıp жүрөм. Комузду чапканды өзүңүз элеби же кимден үйрөндүңүз? Жоқ ben biradan dile үйрөнгөн жокмун. Жолла жанагы жакшы комуздарды алып алып ошого салыштырып эле өзүм да узуныраак жасап, кыска жасап, ар түрдүү жасап көрүп доош чыккан жерде карап анан азыр ушул размерде чабылат. Кандай эмне? Жердиги кандай мунун? Эмне материалдан жасап атасыз? Örükten. Örük anан kapkağa karagay bolat. Anан örüktü bizde örük köp eken elde. Çoң örüktü satıp alып эле анан ошондон тактай тилдирип алып ошондон жасап чабам. Бул жолду бир жылда канча комуз жасайсыз? Bir жылда көп деле эмес. Бирок 30-40 болуп калат окшойт жумат. Burada köp alıp жүрүшчү эле азыр кичине азыраак ала башташты го. Комузчу көбөйүп кетти окшойт. Комуздан тышкары дагы эмне жасайсыз? Komuzdan тышкары өзү ар нерсе жасай берем анан табуретке жасайм. Стол жасап бер деп койсо бирөөлөр аны жасап берем. Анан kese tabaklarda kıram. Buna jana Yasen degen jıgaçtan. Bul da jakşı bolat. Anan kırganga da koy bolat. Anan görünüşü da jakşı jıgaçta bu da jangaktan keyin kele. Anan jangaktan da jasayбы da buna biz oturduk jıgaçtan ele çıkarıp on keseler. Anan bul kımız içkenge jakşı. Anan bundan iyötü var de solka da jakşı. Жаңғақтың жыгашында да ет көп да. Анан тарелка ондай аштала турган тарелкалар жасаса болот. Бирок жаңғакка уруксат бербейт бизе отун потунун ичинен алып анча жасайбыз да. Андан кийин тигил ала турган немелер бар, инструменттер бар. Алгандан кийин o teşemeden gerkimeden mılolar alınat da. İşlerin tegizde Alemi bunu imerilgen yerlerin gerkime almadan teşeppüre boy olup olunmayın. Bunu bizde gerki dep koyat, tündükte atalgı dep koyat. Bunu yer çapkanda köp paydalana turgan nerse ana uşunday ustaçılıktan gaylı. Nerseler bunu özünüzle jasa olahız. Beni sorsanlar. Ата, өзүңүз чапкан ээрди айтып берсеңиз да. Ээр жөнүндө. Ana yer çapçılamadır. Çapmayı tam. Ulan burada pütkül yerle. Bu yerge negizinen teşemeden gerkeleştiler. Sebebi bunun bir dele tüz yeri yok da. Stalok böyle instrument birine ben jasay almayın. Buna o kayrılgan yerlerin gerkime anlat. Tüdürök yerlerin teşeme anlat. Jalagılı şu teşemeden gerkişteydi. Buğa. Bunu ben
Caşman çağım köp çaptım. Ulak çapkan ulakçıların erlerini göğülemeli ki bizim önündekiler. Hmm. Ayak be kadar alıp ketmişler. Hatta sizin evringizçe, misal üçün tündüktөгү көбүнчө эр чапкан ustalardan özgöçөлүгү бар экен да, бул жеричи ачык экен. Bu ne şeriatta da uşunda açık boş gerek değil. İkinci de bu bir yerde bunu da alganda bir yukarı da bulacak. Sen bunu kovuldu jakşalmadan serge tiyip kalan. O şoğa da jakşırat mer bulat. Alan bu yerge çılbırmayla alıp faydalanganlar da var çıdavaz. Ulakçılardın gövülleri. Alan öde şeriatta açık boş gerek. Ay nege? Bilmem şeriatta şurada açık boş gerek de koyuşatalan. Biz göğünce bunu yerden kovulun gelendiğin alganda öz deloşerge barıp kalat. Alan yerden kalındığı görüp duraka da yakşı. Pışık da halat. Söyle terimine kaptalıp kalat da. Эмненин терисинен каптадыңыз? Uydun teride.